Umongameli Cyril Ramaphosa uthi wanelisekile indlela elikulungele ngayo ukuqubisana nentsholongwane ye-corona okukuza kanye emva kokuqinisekiswa kokuba indoda yele bityelele iItaly nayo lentsholongwane. Kusenjalo Matilosha ababini beli abebekhwele inqanawa eDiamond Princess ebekufumaniseke ukuba banayo lentsholongwane ngoku bachazwe njengabantu abaphile qete. Egxidike buya eKapa umongameli uqale ngokuqinisekisa abemi beli ukuba behlise izibilini. We did this in terms of revealing this immediately so that there should not be panic. South Africans should not panic. We should be alert so that if people either show signs of some of the symptoms, they should immediately be able to get medical assistance. And all our medical care people, whether in the private sector and in the public sector, being informed that their alertness in identifying this disease must be at a much higher level. Isebe lezempilo lisebenzisana nelakwandaba zabantu ukuzingela abantu abangabe bangene ngomda weLibet Bridge eLimpopo bengahlolwanga. We've requested Home Affairs to give us information about those individuals so we can try and trace where they are, who they are that came through the border to understand a little bit better about what profile we're dealing with in terms of risk. Kubonakala ngathi ilizwe lase-Italy ligcwele lentsholongwane emva kokuqhambuka kwayo eChina. Isiganeko sokuqala kweli secorona sisusela eItaly. Iingxelo zithi balikhulu abantu asele betshabile eChina bengaphezulu kwamawaka amathathu abafunyaniswe benayo lentsholongwane. Ukanti kweli kukho inkxalabo nokothuka.